sem sagt, hann fjallar þetta í þessum kafla 6 sem sagt, ég var nú heldur búin að sýna ykkur þetta að við getum hérna stillt úttak hvernig úttaki með því að segja hérna nota þessa stillingar setf EOS fix, þá voru bara að segja alltaf að skrifa út sem kommutölu showpoint, þá sýnum alltaf tugakerfspunktin jafnvel þú að væri bara koma 0 precision 2 að þá erum við að setja 2 aukastafi fyrir alltaf komu aftur á móti svo gerir ég bara þetta og skrifa út kannski keiri þetta bara leið og skýri þetta jó, eftir að svona sem sagt hér erum við í þessu síða píla tala er hann á lítill textin ég glemdi mér að ég stakka nú eftir því sem sagt, hér kemur síða píla tala og þá kemur talan með tveimur aukastöðum svo held ég áfram segir setf IOS Scientific þá þýðir þetta precision 2 að þetta reynir bara fjöldi markveður að stafa sem við ætlum að nota við ætlum bara að nota 2 stafi til að skrifa út sem þetta þá segir hún hérna því ég skrifa tölunum á scientific formi að það kemur bara 1,1 það eru 2 markveði stafir sinnum þá 10 í 7 hérna Nei, við myndum nú breyta þessi 7 eða 8 eða eitthvað eða 5 svona þá sjáum við að hérna að hér skrifa þetta út þá komum 5 aukastafir hér svo breyti ég þessi í scientific þar sem ég veldist framsetningu og þá koma á sem sagt, 5 markveri stafir 1,1233 sinnum 10 í 7 bara við áttum okkur á þessu precision þýðir einu annað kannski ef við erum að nota veldisframsetningu heldur en ef við erum að nota tugakerfisframsetningu eða hvað kallum við þetta almenn brot eða eitthvað þín lít ok einhverja spurningar næsta dæmi held ég að sýni bara mjög svipað sem sagt, það sem við gerum bara hér er engin stilling af því hvernig það var að byrta þetta og þá er önni, hér erum við einhverja, ég sit inn í T1, einhverja frekar háa tölu hvað svo fyrir við hérna lykju sem við fyrir 6 sinnum í gegnum og ég deil alltaf með 10 töluna, þannig að þú minkar alltaf tífalt í hversin sem ég fyrir gegnum lykjuna þá séum við, meðan að tala með stór þá gís hún að nota veldisframsetningu en hér þegar hún er þetta lítil þá notar hann þessa venjulegu framsetningu sem bara held ég saman með það sem ég var að tala því að tala mjög stór og þá nota hann veldisframsetningu og svo setti ég hérna gerði rauninni bara sama hlutin nema að hér erum við aftur með þessa lykju hérna og já, hér er bara precision í hér, fyrst er þetta sem þetta fixed þar sé ekki veldisframsetning seinni lykjun er að scientific og við sjáum hérna, hér þá sagt, I er fyrst 0 þá er þá precision 0 til að byrja með svo ferða upp í precision 5 og hér er gert það sama nema hér er það scientific þá er þetta fjöldi markaður að stafa og ef við gerir þetta aftur eða þýði þá sjáum við hér til dæmis í síðustu lykkinni þá er þetta bara 1 markaður stafur reyndar þegar það er 0 markaður stafur þá setjum samt 1 byrja á 0 Okay.